arkadaşlar. Bugün Birecik'in Çuhan Mahallesi'ndeyiz. Ürünümüzü 77 kilometre uzaklıktaki Çuhan Mahallesi'ne getirdik. İsmail abinin evine. Kurulumumuzu yaptık. T01 fırınla pelet ve odun yakılabilen bir ürün. Çok güzel de yanıyor şu anda. Denememizi de yaptık. İçeride ısınmaya başladı. İsmail abi inşallah bundan sonra sıcak bir ortamda ürünümüze bakarak bizi anacak, hatırlayacak. Tabii kendisi ailemizden biri oldu. İyi günlerde kullansın. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla kullansınlar. Her zaman bizi arayabilir. Ürünle ilgili bir problemi olduğunda biz gereken her şeyi yaparız. Uzaklık bizim için önemli değil. Önemli olan müşterimizin memnun kalması. Tekrar hayırlı olsun diyorum. İyi günler.